Ganjar Pranowo, pemerintah Provinsi Jawa Tengah mengumumkan bahwa pihaknya akan menggratiskan tes identifikasi virus corona atau COVID-19. Disebutkan oleh Ganjar bahwa pihaknya akan menyediakan fasilitas pemeriksaan identifikasi bagi masyarakat yang khawatir terpapar virus. Dikutip dari tribunjateng.com, disebutkan bahwa ada 7 rumah sakit milik Pemprov Jateng yang menyediakan fasilitas pemeriksaan atau screening kesehatan gratis. Ganjar menjelaskan bagi siapapun yang barusan pergi ke luar negeri kemudian mengalami pilek, demam, dan batuk, ada baiknya untuk segera diperiksa. Warga disebutkan tidak perlu takut untuk memeriksakan diri, karena semakin cepat mengetahui kepastian terpapar atau tidak akan semakin baik. Jika memang dokter menyatakan suspek corona, maka akan dikirim ke rumah sakit rujukan dan masuk ke dalam kategori pasien dalam pengawasan atau PDP. Diketahui masing-masing rumah sakit yang bisa dimanfaatkan itu adalah yang pertama, RSUD Dr. Muwardi Surakarta, 2. RSUD Dr. Margono Soekarjo Purwokerto, 3. RSUD Kelet Jepara, 4. RSJD Surakarta, 5. RSJD Dr. Amino Gondo Hutomo Semarang, 6. RSJD Dr. RM Sujawardi Klaten, 7. RSUD Tugurejo Semarang. Meski baru 7 rumah sakit, Ganjar akan segera berkoordinasi dengan Bupati Wali Kota agar juga menyediakan fasilitas pemeriksaan identifikasi corona gratis di rumah sakit yang dimiliki. Sedangkan rumah sakit rujukan untuk corona saat ini telah ada 58 unit. Jumlah itu sudah bertambah dari awalnya 13 rumah sakit. Baik Tribuners, sekian dulu informasi dan berita yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Saksikan terus Tribun News Update untuk mengetahui informasi dan berita terupdate yang lainnya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.